Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dini Nursalama dari Teknologi Mekanisasi Pertanian. Pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan tentang sistem otomatis apa saja sih yang ada di combine harvester. Jadi kalau kita ngomongin tentang mesin combine harvester, pasti identik dengan mesin pemanen padi. Padahal fungsi dari mesin combine harvester ini bukan hanya untuk mesin pemanen padi saja, melainkan untuk memanen tanaman serealia, termasuk gandum dan lain-lainnya. Tuh. Jadi pada combine harvester ini terdapat banyak sistem otomatis di dalamnya. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan memaparkan sistem apa saja sih yang ada di combine harvester. Jadi, mesin combine harvester ini memiliki 3 fungsi berbeda. Yang pertama yaitu ada fungsi memanen, fungsi merontok, dan yang ketiga yaitu fungsi untuk memisahkan sekam dari serealianya. Sistem dari combine harvester ini, pertama-tama tanaman atau serealia akan masuk pada sistem yang terhubung pada conveyor melalui threshing drum dan sectional concept. Proses tersebut akan melalui proses perontokan yang merupakan perontokan halus atau smooth rising action. Lalu pada tahap selanjutnya jerami akan ditumbuk melalui straw flow yang akan menjadikan jerami bisa pipih yang masuk ke bagian winding rotors atau bagian putaran gitu. Part lainnya yaitu twin rotor spiration atau bisa disebut sebagai alat pemutar dengan tenaga gearbox. Pada tahap tersebut, serealia akan jatuh ke wadah dengan memanfaatkan getaran yang dihasilkan oleh combine harvester itu sendiri. Sistem triple cleaning atau sistem untuk membersihkan serealia yang masuk ke dalam smart sieve system keayakan serta dibawa ke tangki biji. Sementara itu, jerami atau ampas dari serealia tersebut akan dikeluarkan melalui chamber atau pengeluaran gitu. Ampas tersebut ini akan dikelola melalui 3 mode. Yang pertama itu ada sorting mode atau mode ampas utuh. Yang kedua ada core mode atau ampas setengah utuh, dan coping mode atau ampas halus gitu. Jadi ada 3 mode untuk tahapan tersebut. Terdapat beberapa sensor di mesin combine harvester ini. Yang pertama ada feed rate sensor yang bagian sensor pada conveyor. Yang kedua ada yield and moisture sensor untuk sensor kelembapan. Yang ketiga yaitu ada rotor loss sensor atau sensor pengendalian kehilangan. Dan yang keempat ada return volume sensor atau sensor pada volume gitu. Yang kelima itu ada shift loss sensor yang berada di bagian pengayak serealianya. Yang selanjutnya itu ada shift load sensor atau bisa disebut dengan beban saringan. Yang ketujuh itu ada yang namanya fan speed sensor atau sensor pada kipas atau menentukan kecepatan kipas gitu. Dan ada pun sensor yang dinamakan inclination sensor atau biasa disebut dengan sensor kemiringan gitu. Jadi combine harvester ini yang lebih modern telah dilengkapi dengan automation combine atau bisa disebut dengan instrumen pengendali yang dikendalikan oleh komputer atau control numeric system yang dinamakan HMI yang menghubungkan antara komunikasi mesin dan manusia seperti pada gambar di atas ini. Jadi perkembangan dari combine harvester ini secara modern cukup berkembang dengan baik dengan adanya otomatisasi pada mesin combine harvester sendiri. Mungkin cukup dari penjelasan dari saya mengenai sensor serta tahapan dalam perontokan serta pemanenan serealia pada sistem combine harvester ini. Cukup sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.